Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun halo rekrutamentu ba timoroan sira ne'ebé iha kapasidade ba língua inglés. Prezidente Komisaun Funsaun Públika Faustino Cardoso dehan, daudaun ne'e Timor-Leste iha hela prosesu preparativu atu adere full ba membru ASEAN, no prinsipalmente Timor-Leste tenke prepara rekursu umanu ne'ebé kualidade, tenke iha abilidade, kapasidade no koñesimentu di'ak kona-ba língua. Ne'ebé, buat sira-ne'e rekere ita-nia preparasaun, liuliu rekursus umanus. I rekursus umanus ne'ebé mak atu mai ne'e, para além de abilidade, kapasidade téknika, koñesimentu sira-ne'e, presiza mós hatene ho didi'ak, komprende, iha abilidade ko'alia inglés. Ita ko'alia inglés ne'e maka sai nu'udar be dezafiu boot ida iha ita-nia funsaun públika ne'e. Tanba ne'e maka Komisaun Funsaun Públika servisu hotu hamutuk ho MNEK, atu oinsá mak halo rekrutamentu, hodi nune'e bele hetan ema sira ne'ebé mak iha abilidade, iha kapasidade ko'alia inglés, para além de sira-nia koñesimentu tékniku relativa ho área sira ne'ebé mak ikus mai sira sei servisu ba iha ámbitu ASEAN. Hahú husi nasaun simeira Bangkok iha fulan Novembru tinan 2022, ne'ebé lidera nasaun membru ASEAN nian hamutuk 10, simu admite em prinsipál Timor-Leste ninia pedidu ba adezaun atu sai full membership. Antes ne'e, simeira hala'o ona iha Labuan Bajo, iha Flores, NTT, Indonézia, ne'ebé partisipa mós husi Primeiru-Ministru iha oitavu governu, konsege asina ona dokumentus importante ida atu oinsá Timor-Leste bele kumpre ho devér sira ne'ebé destaka liuhusi dokumentu ASEAN nian. Ho nune'e, rekere mós ba nasaun Timor-Leste atu halo preparasaun ba rekursu umanu ne'ebé iha kapasidade no koñesimentu ba língua inglés ne'ebé di'ak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.